Tipra Motha ayuk lotho. Ayuk lotho, ayuk lotho. Tipra Motha ayuk lotho. Ayuk lotho, ayuk lotho. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long. Tini Khumulwng party ni rok tini Tipra Motha phainai rok chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP IPFT yakarwi Tipra Motha phainai rok chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Ai CPM, BJP, Congress rok yakarwi Tipra Motha phainai rok chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. TWF long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. 19 dopha long live. Long live, long live. Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. O takhurok phai phai de. Phai phai de, phai phai de. Ayang oyang ta tong de. Ta tong de, ta tong de. Tipra Motha phai phai de. Phai phai de, phai phai de. Bubagra ki. Jai. Sir Purna Chandra Jamatia ki. Jai. Tini Julaibari Assembly o Awangsora Panchayat. Tini oro keha chini mass gathering Tipra Mothani keha panda sungsamung. Oro chini phaiye sokphainai chini ADC haphangni joto slai kotor kuk ba joto slai houhgra chini Honorable CM Sir Purna Chandra Jamatia, loge phaiye sokphaiya chini mass gathering o chini EM Sir Rajesh, MDC Sir Debojit, hingke Sikla Tangphangni houhgra Rajesh, sorry, Jiten Tripura, hingke local ni joto YTF, TWF, block level, district level tongnai neta rok. Kau khe tini belai tongthokmani kau khe bosi. Tma hinmale tini oro je chini obo assembly o 120 family, sorry, 120 voter, 120 voter, 60 family, BJP, IPFT, CPM yak kaiye tini Tipra Motha o join khe phaiha. Amo chini Tipra Motha ni torof theke babo chini Julaibari assembly ni block level, district level, YTF ma dol joto tini tre party ni yok kare Tipra Motha phainai lamsogo. Bono bubagrani chini thanghani mario chini Greater Tipraland snam thingyo loge riphaimani bo panda bo bari khakchangya ma tongha. Hambai. Borokno swngdi o.